Saya Yusuf, 30 tahun. Saya awalnya sering batuk yang mengganggu aktivitas dan gara-gara itu juga tidur saya sering terganggu. Lalu saya direkomendasikan oleh teman untuk mencoba kapsul buraku. Setelah saya mencoba 1 minggu, kurang lebih 1 minggu, alhamdulillah batuk saya mulai berkurang dan aktivitas pun mulai nyaman. Untuk teman-teman yang mempunyai gejala serupa, saya rekomendasikan untuk mencoba kapsul buraku. Terima kasih.